Apha sizawufunda nge-factoring ye-quadratic. I-quadratic abanye abantu bathi yi-second degree polynomial, ungaphinda uthi yi-quadratic expression, kodwa nje into eyithethayo u-quadratic lo kukuba uno-x, u-x wakho uzawuba ngu-x squared apho kule nto uzawube uyinikiwe. Yileyo ke i-quadratic, kufuneka kube no-x squared. Masithi ke ngoku apha ndinikwe le quadratic engu-x squared plus 10x plus 9. Ke ngoku ke ndifuna ukufumana ii-factors zayo le nto endiyinikiweyo. Masikhe siyicinge ke ngokuba ndingayenza njani. Kodwa ke ngoku mandikhe ndikubuze uba kwenzekani xa ndinothi x plus a ndimphindaphinde ngo-x plus b. Ndifumana ntoni xa ndiphindaphinde u-x plus a ngo-x plus b? Uzawuthi u-x umphindaphinde ngo-x ufumane u-x squared, u-x umphindaphinde ngo-b ufumane u-bx, u-a umphindaphinde ngo-x ufumane u-ax, u-a umphindaphinde ngo-b ufumane u-ab. Ke ngoku siyabona apha ku-bx no-ax uba bobabini bano-x, ithetha uba ungakwazi ukuwadibanisa ube no-x squared plus, ndizayibhala ndithi ngu-a plus b x olapha ngaphandle plus ab. Le nto ithetha uba sicinga ukuba ukuze ufumane lo x squared plus 10x plus 9 funeka uphindaphinde u-x plus a ngo-x plus b. Ithetha uba u-10 lo ongu-10 oka-10x simfumana ngokudibanisa u-a no-b. Ukuze ufumane u-10 funeka uthi ube no-a plus b. Ke ngoku ke sizawufuna ukwazi uba lo a no-b bangobani. U-9 ke ngoku yena umfumana ngokuphindaphinda u-a ngo-b. Le nto into ithethayo xa ujongile ucinga ujonga le esinayo i-quadratic engu-x squared plus 10x plus 9. Ke ngoku sizawufuna ukwazi uba ngubani u-a plus b, usinika u-10. U-a xa umphindaphinda ngo-b funeka akunike u-9. Ngoku ke sifuna ukwazi ukuba u-a lo no-b wethu bazoba ngobani. Kuzawufuneka ke ngoku ukhe uqale ucinge uba ngawaphi amanani okwaziyo ukuwaphindaphinda ukuze ufumane u-9. La manani la xa uwaphinda uwadibanisa kuzawufuneka akunike u-10. Amanani owaphindaphindayo ukuze ufumane u-9 ngu-1 no-3 no-9. So le nto ithetha uba u-a no-b lo angangu-1 no-9 okanye abe ngu-3 no-3. Kodwa ke sifuna ukuthi xa siwadibanisa sifumane u-10. Ukuze ke ngoku lawo manani uwafumane xa uwadibanisa abe ngu-10, uzawuba ngu-1 no-9 u-a no-b. U-a uzawuba ngu-1, u-b wakho abe ngu-9. Ke ngoku ke singakwazi ukuyifumana ii-factor zale quadratic ibe ngu-x plus 1 umphindaphinde ngo-x plus 9. Ngoba xa unophinda uyiphindaphinde le nto ngolu hlobo ebesenze ngayo la x plus a umphindaphinde ngo-x plus b, uzawufumana u-x squared plus u-10x plus u-9. Le nto ithetha uba ukwazi ukuyenza kodwa xa phambi ko-x squared uno-1, iyenza ibe lula le nto. Ufuna ke ngoku amanani amabini aza kunika la 10, ufune namanani othi xa uwadibanisa, xa uwaphindaphinda akunike u-9. Wona lawo manani apha kule esinayo. I-quadratic engu-x squared plus u-10x plus u-9, sifumane ukuba ngu-1 no-9, ngoba u-9 xa umphindaphinda ngu-1 ufumana u-9, u-1 xa umdibanisa no-9 ufumana u-10. Ndizawwenza eminye imizekelo enzela uba ude uyibone le nto uba isebenza njani. Masithi unikwa u-x squared, masithi ke ngoku baza kunika u-x squared, sensimenzile u-10x, masithi ngu-x squared plus u-15x uphinde umdibanise no-50. Sifuna ke ngoku ukufumana ii-factors zale quadratic. Kuyafana ke nolu hlobo ebesenze ngalo apha ngaphezulu, ithetha uba sizawufuna uba u-a plus b ozawusinika u-15, u-a xa umphindaphinda ngo-b kuzawufuneka akunike u-50. Ngawaphi ke ngoku la manani esiwafunayo? Uze siwafumane ke ngoku la manani kuzawufuneka sikhe siqale sifune uba ngawaphi amanani owaphindaphindayo ukufumana u-50, okanye ndithi ii-factors zika-50. Masikhe sizifumane ke ezi factors zika-50. Ngu-1 no-50, ngu-2 umphindaphinde ngo-25, ingangubani? Ngu-5 no-10, ngoba u-5 xa umphindaphinda ngo-10 ufumana u-50. Masikhe ke ngoku sikhe sijonge uba ngawaphi ke ngoku esithi xa siwadibanisa asinike u-15. U-1 xa umdibanisa no-50 akazukunika u-15, uza kunika u-51. U-2 xa umdibanisa no-25 uza kunika u-27. U-5 xa umdibanisa no-10 uya kunika u-15. Ithetha uba u-A no-B wethu ngu-5 no-10. Sizawuba no-5 plus 10 ukuze sifumane la 15, no-5 umphindaphinde ngo-10 ukuze ufumane u-50. Ithetha uba ke ngoku ezi factors ebesizifuna ngu-x plus 5 umphindaphinde ngo-x plus 10. Ngawo ke ngoku la manani ebesiwafuna azii-factors. Ungakhe ke ngoku uyiphindaphinde le nto ukuze uyibone, uzawufumana u-x squared plus 10x plus 5x plus 50. Xa so ke ngoku uyiphindaphinda ufuna ukuyibona uba yiyo nyhani na le nto uyifumeneyo. U-10x plus u-5x lo uzawusinika u-15x. Uyayibona ke ngoku ithetha uba ewe yiyo nyhani le nto siyenzile, zizo ezi factors zale quadratic. Yithi ke ndenze omnye umzekelo ngoku, kodwa ndifuna ukwenza ke ngoku umzekelo ozawuba namanani a-negative, enzele uba uyibone uba isebenza njani xa sewunawo. Sizawuba no-x squared minus 11x plus 24. Ndifuna ke ngoku ukufumana amanani endizawuthi xa ndiwadibanisa omabini, u-a plus b andinike u-minus 11 okanye u-negative 11. U-a xa ndimphindaphinda ngo-b kuzawufuneka andinike u-24. Ngawaphi ke ngoku la manani endiwafunayo xa sesiwacinga? Kuzawufuneka ke ndiqale ndifune ii-factors zika-24. Kodwa ke ngoku la manani endiwafunayo, into efuneka ndiyicinge ngawo kuba xa ndiwadibanisa ndifumana u-24 o-positive, kodwa xa ndiwadibanisa la manani azawundinika inani eli-negative. Ithetha uba ke ngoku ndifumana njani inani eli-negative? Le nto ithetha uba njengoba xa kuthiwa xa ndiwadibanisa ndizawufumana inani eli-negative, ithetha uba u-A no-B lo wam ba-negative bobabini, ngoba kaloku into esiyaziyo ukuze xa uphindaphinda amanani amabini a-negative ufumana inani eli-positive. Xa uphindaphinda apho inani elinye li-negative elinye li-positive, uzawufumana impendulo e-negative. Masikhe ke ngoku sifune amanani azii-factors zika-24 azoba negative, kodwa sizawuba no 1 no-24, sino-2 umphindaphinda ngo-12, sino-4, sino-3 umphindaphinde ngo-8, sino-4 umphindaphinde ngo-6. Ngawaphi ke ngoku la amanani endizawuthi xa ndiwadibanisa andinike la negative 11? Ayingo-1 no-24 ngoba abazundinika la negative 11. U-2 no-12 akazundinika naye ula negative 11 xa ndiwadibanisa. Ndifuna ke ngoku uwafumana la manani uba kanye kanye angoobani. Ke ngoku ndizawathatha la manani azii-factors zika-24 ndiwajonge abe negative, ngu-3 no-8, ngoba u-3 xa ndimphindaphinda ngo-8 undinika u-24, u-3 xa ndimdibanisa no-8 undinika u-11. Kodwa ke ngoku siyayazi uba sifuna u-11 lo wethu abe negative, ithetha uba u-3 no-8 kufuneka babe negative. Ndizawuba no-negative 3 plus u-negative 8 ozawundinika la negative 11 lo endimfunayo. U-8 no-3 wam ba-negative, ngabo aba ndibafunayo, ngoba u-negative 3 xa umphindaphinda ngo-negative 8 ukunika la 24 o-positive. Ndizawuthi ke ngoku xa ndifuna ezi factors zika-x squared minus 11x plus 24, ndizawuba no-x minus 3 ndimphindaphinde ngo-x minus 8. Masike ke ngoku senze omnye umzekelo. Ndifuna ke ngoku uyibone, ndizakwenza imizekelo emininzi enzela uba uzayibona le nto izawude ibe lula nakuwe ukuyenza. Masithi ke ngoku ndinikwa u-x squared plus u-5x minus 14. Uyabona ke ngoku uba apha sinalapha itethetha uba u-a xa umphindaphinda ngo-b kuzawufuneka akunike inani eli-negative, kodwa xa ubadibanisa bakunike inani eli-positive. U-a xa umphindaphinda ngo-b funeka akunike u-negative 14, u-a xa umdibanisa no-b kufuneka akunike u-5 o-positive. Masike ke ngoku sifune ii-factors zika-14. Kodwa ke into ozoyibona yinto yoba ezi factors zika-14 kuzawufuneka enye ibe negative enye ibe positive, ngoba ukuze ufumane impendulo e-negative funeka elinye inani libe negative elinye libe positive. Sino-1 no-14. U-1 xa umphindaphinda ngo-negative 14 uzawukunika la negative 14, kodwa akazukunika u-5 xa ubadibanisa. Ke ngoku ke ithi ndizayibhala kakuhle enzela uba uzayibona yonke le nto endiyithethayo. U-1 xa u-negative 1 xa umdibanisa no-14 uza kunika u-13. U-1 xa umdibanisa no-negative 14 uza kunika u-negative 13. Uyabona ke ngoku la manani akasiniki la 5 esimfunayo, ithetha uba ayingawo la siwafuna. U-negative 2, ndithi ndizawusebenzisa omnye umbala, ezinye ii-factors zika-14, u-negative 2 xa umdibanisa no-7 ufumana u-5. Ithi ke uba ubuno-2 no-negative 7 uza kunika u-negative 5. Ithetha uba ke ngoku la manani esiwafunayo apha ngu-negative 2 no-7. U-A wethu ngu-negative 2, u-B ngu-7. Sizawuba no-x minus 2 umphindaphinde ngo-x plus 7, ngoba u-negative 2 xa umphindaphinda ngo-7 uza kunika u-negative 14. U-negative 2 xa umdibanisa no-7 ukunika u-5 o-positive. Masikhe senze eminye imizekelo emininzi uze uzayibona le nto. Andifuni ungayiboni, ndifuna uze uyiqonde ibe lula ukude uyenze ungadinganga kuyicinga kakhulu. Sino-x squared minus x minus 56. Funeka ke ngoku apha kulena xa Xa uwaphindaphinda u-a no-b bakunike u-negative 56. Xa ubadibanisa bakunike i-negative 1. Ngawaphi ke ngoku la manani endiwafunayo, u-a no-b? La manani endiwacingayo ngu-8 no-7, ngoba u-8 xa umphindaphinda ngo-7 ukunika u-56. Kum le nto iba lula ngoba ndiyakwazi ukuphindaphinda amanani. Wena mhlawumbi ubungadinga ukuwabhala onke la manani azii-factors zika-56 ukude uwafumane. Kodwa ke ngoku ndifuna la manani ndiyawabona ngu-8 no-7. Le nto ithetha uba elinye lamanani li-negative, elinye li-positive. Kodwa ke ngoku ngoba xa uwadibanisa ufumana u-negative x, ithetha uba elinye eli likhulu lilo elizawuba negative inani. So ndizawuba no-negative 8 no-7. Ndizawuba ke ngoku xa sendiyenza ii-factors zale quadratic ngu-x minus 8 umphindaphinde ngo-x plus 7. Ayilulanga ke le nto yokufumana ii-factors ze-quadratic, kodwa xa sowuyifumene wayiqonda ukuba yenziwa njani, uyayibona uba iya iba lula. Kodwa ke into ofuneka uyikhumbule apha into yoba noba akabhalwanga la 1 phambi ko-x, ukhona, akadingi kubhalwa ukuze umazi uba ukhona, uhlala ekhona. Masenze ke ngoku omnye umzekelo. Masithi ke ngoku bendinikwe u-negative x squared. Uyabona ngoku bekudala siyenza le mibuzo, imizekelo le besi uno-x squared wethu ebe-positive. Ngoku ke sinikwa u-negative x squared minus 5x plus 24. Ndizawenza njani ke ngoku lo mbuzo? Impendulo yalapha ndiyifumana njani? Into endizawuyenza apha kukukhupha u-negative 1 ndimbeke apha ecaleni. Ndizawuthi u-negative 1 xa ndimbeka apha ecaleni ithetha uba ndizawuba no-x squared plus u-5x minus 24 apha ngaphakathi kwebracket yam. Ngoba xa ndikhupha u-negative 1 ithetha uba le quadratic yonke ndiyihlula ngo-negative 1. Ke ngoku xa sendiyenzile ke ngoku le nto, sendingakwazi ukufumana ii-factors ngoba iyafana nolaa hlobo ke ngoku besisebenza nazo ii-quadratic zethu. Sifuna amanani amabini, elinye lizawuba negative, elinye lizawuba positive, esizawuthi xa siwaphindaphinda asinike u-negative 24, xa siwadibanisa asinike u-positive 5. La manani akenguye u-1 no-24, ngoba u-1 no-24 abazukunika la 5 xa sowubadibanisa, noba ngu-negative 1 no-24 okanye ngu-1 ne-negative 24. Uba sino-2 o-negative no-12 o-positive, sizawufumana la negative 24 xa siwaphindaphinda, kodwa xa siwadibanisa sizawufumana u-10 okanye sifumane u-negative 10 xa ingu-12 o-negative. Uba apha ke ngoku ku-3 no-8, u-3 u-negative, sizawufumana u-5. Ithetha uba ke ngoku la manani esiwafunayo ngu-negative 3 no-8, ngoba bakunika la 5 xa uwadibanisa, xa uwaphindaphinda bakunika u-negative 24. Le nto ke ngoku izawundinika la negative 1 wam ngaphandle osecaleni. Xa sike ngoku ndimphindaphinde ngo-x minus 3, ndiphinde ndiphindaphinde nango-x plus 8. Ubuyafuna ke ubunophinda uthathe la negative 1 umphindaphinde phaa ngaphakathi kwala x minus 3, kodwa andizuyenza loo nto mna, ndizayishiya ibe njeya. Ke ngoku masenze omnye umzekelo, ngoba xa umane uzivavanya ngale mibuzo uzawude uyazi. Masithi ke ngoku ndinikwa u-negative x squared plus 18x minus 72. Uyabona ke, into ozoqala uyenze kukukhupha u-negative 1 umbeke ecaleni. Uzawuba ke ngoku no-x squared minus 18x plus 72. Ngoku ke kuzawufuneka ndicinge la manani amabini endizawuthi xa ndiwaphindaphinda andinike u-72, xa ndiwadibanisa andinike u-negative 8. Ke ngoku la manani, into esiyaziyo, kuzawufuneka abe negative omabini okanye abe positive omabini. Kodwa ke ngoba sifuna ukuthi xa siwadibanisa andinike u-negative 18, ithetha uba omabini azoba negative la manani endiwafunayo. La manani ke ngoku endiwafunayo ngubani? La manani othi xa uwaphindaphinda akunike u-72. La manani ke mna ke endiwacingayo, mhlawumbi u-8 no-9 abandiniki kodwa la 18, u-8 no-9, ngoba u-8 xa ndimdibanisa no-9 undinika u-17, u-negative 8 xa ndimdibanisa no-negative 9 uzawundinika u-negative 17. Amanye ke ngoku amanani azii-factors ngu-negative 6 no-negative 12, ngoba u-negative 6 xa ndimdibanisa no-negative 12 uzawundinika u-negative 18. Le nto ke ngoku ithetha uba xa sendiyenza ndizawufumana u-negative 1 ndimphindaphinde ngo-x minus 6, ndimphindaphinde ngo-x minus 12. Yiyo ke ngoku bendigqibile.